APHR sia song atum pen dipu rusem song sing ing tiam mil birialong kace song asai gede. ASDC Jakas lapen CCU atum pen ASDC asa hemalong perang kiamai kepa. Duar baguri APHR sia aru atum pen perang kiamai kepa. Kardong pini karbi prime tama biota long peneli sami rani timongpi. Lapen nomar zuikha biotang ton pen. APHR sia song atum pen pini dipu rusem song sing ing tiam mil birialong KAC pen KCA swatma phan voterless pen ing thanang chi puka che song asai kapadopona biota nangle. BJP go back, RSS go back, Bongo Sena go back ku ase ke thepen kate song asai dengpo. Go back, Bongo Sena go back, Hempeg Dorothy, Hempeg Dorothy, Kece Bandung le patahin kanan, Kece Bandung le patahin kanan, Kece Bandung le pinang le, Kece men botanin pening kanan, Kece men botanin pening kanan. Labang so kace song asai along APHR sia mepu jai kathar lapen pinang an arisang hotum cetong dosi kace song along RDP. Rusem song sing ing tiam mil birialong pen barsi dipu ahitiang kang malom kace song alu kace jengta pada pontu. Tung labang so protest ke bangala hello BJP mate team Karbianglong Autonomous Council paragraph 2 sub paragraph 7 laso plan unete opportunity to protest ke ha 2016 में नल अंत अर्जा फिर से दोयर लो राशि का दुगो वे राज्य सॉन्ग बीजेपी लोग ने दो कार्बी तुम ट्राइबल तुम कांग्रेस लोग दो ट्राइबल तुम नमे लासो चे सोलो नार जापु नहीं Lapan gubernur phanta pilo, DC atum phanta labang so order pilo, lapen ke state election commission phanta order PF lo. Lapot si alang litung kaselam nang ki thangta phere nang ne sita alang litung selam letet lo. Alang litung kamatha ke chi atum ajak kong pen election high bomb ki puji matha. Seta vote hat lang so aphang pen ke chi atum si pape high vertiti non ke initum inhon me kang hon pen si initung ka inhon alang lipam tiket anda pipedek lo non ke. Lapen hala ke cia tumta alang lipam tiket pinang ji puta ce dando ne ce song do de deblo lasi non ke do prong alida la do alang litum la ke cia tum ja kong ben si highway ji pu ke kalilo lasi ne tum ke la lo selam bek nang ji lapen ke hala election ka bedo la ta sikhido la teng ben si la lo selam le tik ke election ate sikhido la teng ben si do ver nang ji pu hala da ke pu do alang litum la ta kroi kredit si panchayat al lo pen si state election commission panchayat al lo pen si ladak election ka pe do dia kam ke claim panchayat al lo pen ka salam to athike ilitum council fan panchayat gaon panchayat asonsi rong ame asonsi ilitum fan apin chong lo non ke letara tum chichini ne la pen chekrong tek lo la pen monesor ilitum birudhe case claim lo ilitum birudhe ilitum hansi go back pulo hanak go back nang ye tum hansi ilitum hansi go back pulo putu la pen case ta ke claim ilitum bhanki puke suluk sokda kapincong ye phansi ilitum ke claim pusi ilitum bhanki pu tribal atum bhan communal pusi pu setan ilitum communal kali lage sikh schedule ke tribal area pusi pu lage sikh schedule constitution pusi ilitum bhan khyamata order power nang pidlo ilitum bhan ke puji aphan ke puta ye aphan lasi non alang litum case ke claim ko pidene neli birudhe ke claim mege ke pidene ke lake tribal to bhan karbia to bhan ani ka pichira konat ne pache pohong duk long ji me ne posi alang litum ke claim la posi litum mohetta pulo la ke litum chiri nang po la pen litum ke pohong he na sita ile to man lage nangit chok nangit theng ko pine ke bilo pulo langte police phan than serak nang ji party leader do man che than serak nang ji ini tum lo bensi aron bensi litum che song nang ji bini ile tum arme ke jang theklong lo
arwe ke jang nilitung labang so ang movement ke klem ke ceng arni piano masih arwe ke jang lagi kai tar arwe jang wem ini jong klem lagi ini tuman akhir jumel lagi arwe ke jang ke atema labang so akhir jumel Dipu ASDC asa hemalong pini ASDC jakas lapen CCU atumpen perangkia mai kepa. Perangkia mayalong ASDC pen Johnson B jakas ame pu coursing terong CCU convener saising rong pilapen Robindro rong piatung ASDC asa hemalong KAAC long boreng amar sai ke claim grade 1 lapen grade 2 atumate bang pharu hinyang hoya phan Assam sarkar aphansi bainong kapa piji aphan kahodai ji palam ke chidon dun thekte pasi perangke amayalong ningjepo ko di mang la non het paper long ta klang lo pen ladaka media local media tum long ta section of media long ta klang lo council pen council staff lanta aso sakali class 1 class 2 officer an ke state government atum si salary people bolan lasi ladakh ke nilitum kachini meme karju meme alam do state government kopi athe kopi alam si kipinang ko kipina kipipo la salam da nilitum chini nang ko council financial condition la puana ka henolo ma la amethang staff law officer lo la salary and state government si pinang po la puana condition la jampen ke iltuma chini gang tung mangala hello state government jong si salary pg pulotang te la council pen state ang bong kopine kaching ki gache tham tang doluma pen haladak a terms and condition ko sonson lo hala bang lang nang kogli chini dun nang kogi rat sita ka chini dun ji aja kong do athe jong si la so a salary ki pi ka do ka be pen jong si mogela council autonomy bang jong se hapu chepe dam jui pulote la bang ke kemesen alam ka leader to la bang ke kopilo methang autonomy nang yi pusi methang autonomous council ta ke hanglo la pen ke lanta dordi pusi autonomous state ka do beta hangbong lo pulong te non jong si ko ja kong chepe dam thu bom lo pulotang te ko puson la misalam nili tuma chini do na teng bang ke la son ho kapta tum phong ala tuma dimana teng pen primary education ke upilma lake council pen plangrap a subject lo inherent subject bupulo sital la tai hudi si hapu chipi dalo kado yanta la si non bangke hala so posan ta jong si da kopina vacancy do ko pulo tangte retirement pen puna kaprek alam pen puna jong si vacancy do ko sita council aning ke hang pen chipi un e hala dak angsong pen si kopino approval nai pulong te mo la class 1 class 2 officer da non mat ke Karbi Anglong autonomous council ke yaro da methan chipi de do la son si kopino secretary areng amuni to ranger ka chipi da do jong si lahui ka do ka be officer da jong ala council state along jong si tournament pulotang te mo phi ke kosan lo control democratic country long si do ko la so right bang do la bang ke pachini si ke me la pen ke alang litum phan choning ri bang ke lain lo alang litum la autonomy kaun emet hang kacari ji la bang so aja kong bang chepang bobe dep nangi ako jong si un e pulong te sa financial condition la pan si ka henolo pulote koson sa department ko pilo la takipire board chairman ta pp ke mate di board chairman tum na bang putin da gari do MAC tum ta entitlement ave tum si ta pilma bang putin ta luxury karang se bulote hala hui ke piun bote la chipiu ni pulote koson hala bangke temporary lang la ningkan popo jut ko po tal latum bangke non pidang lo pulong te latum ke permanent lo mati di regular post on si mandel lo mati la si la hui a post on da jong si cheton dam nang ko ji jo la sona condition do ko pulote la bangke council sor sita me deng de nang i claim cle de nang po bang si ko la pen ke emet hang ala so autonomy ke je khang ye phan ke financially la so dependence kache wani bang phan ke revenue ka generate dia phan si tame kopilna Karbi Anglong autonomous council atum kamatha si game la pen ke la so revenue ka generate dia phan ke financial consultancy of farm phi ne do hal hui tum pen jingki si Karbi Anglong dak penama si kopilma koson si revenue generate di mahal so bang kamatha si lai methang ga char jab ji bang phan ke claim si game usine le tum ke matha dun Rasila ininge podun de alam lo la pen ke kachini dun nangi da kenang sor lo ke jengsi bang ke Karbi Anglong autonomous council financial condition henopik lo manja salary staff a salary na GP un AC go pilma la
state government itu malong kau dai nang lai son la pen ke la so jong si checkroid that ba claim that pul mate claim that pulo te ko piloma la bangso appointing authority ko malong lo ke dui la pen ke la ke unconditional hadak central government long pele nai la si haladak si la so pota wang ko pulo te apoisa ke state government lima da poisa ke ha central pensi wangi mate central pensi wangi pulong te la so ke che hodai re nai ka hodai re nai ka malave la si dak pensi ta me hala 275 along pensi ta me yong si ke hang nangia dim do nai hadak ta non elitum long aprang kachari long tang asi council kachari bang puro xcm ke ai dolo alang li loi chini ta elitum la tribal area assam ar loke la 275 second proviso a b haladak pensi dam si haladak pensi phana bang ke chang nai la si nilitum bang la so bang ke jong si ladak pen autonomy ka surrender alam jong si le ro pulute da bang ke nilitum chekroin te la pen karbiang long arat sita me chekroin dun de der APHRC Mephung GI Kathara Phan Pini Manja Police Station Ausi Monju Gogoya Reding BJP Singhasan Mandal Committee Atompen Lamhoyalo Kapajorda KAAC Kachari CEM Lapen EM Satum Anke Thero Asongsi Kandun Pro Pukidam Tang Nini ni Thoma Prang Perang Ke Amayalong APHRC Mephu GI Kathar Pen Kaning Japuthak Lamhoi Pidam Nang Kokopasi BJP Singhasan Mandal Committee Mephi Purmi Medhi Lapen VDC Chairman Ken Singh Beatum Pen Ningje Mithang Karbi Hijanang Bongkachi Puthapke Chokche Alang Litum Kachariani Nangle Rock Pulote Alang Litum Ta Thero Poma Lasilason ke Chokche Puning Dukpen Nilitum Singhasan Mandal Committee Pen Thana Along Lamhoi Pale Nang Kokloputa BJP Singhasan Mandal Committee Dun Mephu Long Bill Teban Pen Kachini Pong Masuk ke bang nang kok ram tibang ala pahno je chu gedam tang hala bang so hu jai ka thar bang pulo je konsil long gitu SCM la pen ye mendang long MP mele to an hero ku khala sa ku selama sa hero ku ki pulo batang te akola CM ye mende MP mele to an ke mana tumta hero pulo jala bang suka ninje bang ke chok chema bang suka je khana bang ke chok chema bo tu charbiro chithan no asala bang suka chithan ka charbiro presiden tumpini bang suka para presiden tu bang suka samanta bang tai pini bang ke da manja khana no ka tina ko la ka ji puta ya le ya ju le soe pata mani mo yang si mantune ahut sarkar ke bang ahut nda hadat hero ko ma hala bang so hero pu gachi pu ande hero pu ga ningje so chi chak morem chak ju morem kana so jani basi pini le tum okol dak Singhasan Mandal Committee pendale FIR ki kali lagane tum 26 ta constituency angbang anta 26 ta mandal anta ne tum bangsa FIR bangke atumi dikpen danglok pinian ne tum Singhasan men pinian ne tum aki pajir Nan malam sopora phan dihena mo parman birta mo ington iksena আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Dihena mo phe pethot birta lo wangthulo Duarbaguri MSC constituency ka parlo lakha hini dolamara mekwe tok bi arong along Duarbaguri APHRC aro atom pen pherangke makeup pe pona puthak pherangke rangsina be pen birta nang pali Pherangke amaya long Duarbaguri APHRC Mephu mondol ingti pen kaning je ponke APHRC Mephu JI Kathara Mephi ke kaike chokje Lapen opposition party aphan Mephi ke kaike India dedang bongpen ladaksi keteng sila Lasil haya sai ke claim ke BJP MLA Dorsing Rohanga Phan kapapin chatpusi arbo Lapen pinang ana hearing tang rak pen BJP sarkar ke claim ke chokje he huya lanta ar waksek anpin Anparta KAAC CEM Dr. Tuliram Monghang ke Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma apion puta amedir Perangke amaya long kaning je ponalam ang ton pen arjupon iksina Ninia pra ruling party tum si opposition party tum ami phi ke puke la ke first time lo
wol long ta thek long le la ye ruling tum ki opposition atom phan ye mi phi ke poke ba la son ke claim poke opposition tum se ruling tum phan la son akam ki bi nahi seta me non dakar beng long ba parlin pha la sila so lam putak bank ke chok che punile tum yong nai bank la hen lo athema neli tum ki pudun ban yi bank la lo election commissioner tum pen si karbiang state election commissioner tum pen si karbiang long lo je election padunang ne posita me na ki state election commissioner tum tin ye nei sita me non bank ke himonto bank tin nang ning ye rong da karbiang long autonomous council bank ke lana tarik lana ni ke karbiang long election binang popo Nasi halo so election commission along setame aku kecok cedula badak panchayat alevel long si one to de nasi non ni tungi jong ni bangke la so posi ilutum asam asor nang ki pakan link ke kanun nang ne posi nilitum APHRC alidar jai kathar bangke ki pudon cho je thero pugi pu bangke nilitum ke direct pointed li poli muthe ilutum karbiang lo muni ton ke thero ton pakan lo ilutum cicak nang ne pu partini tum ke kipu la sila ton tak iphi dong se ke raji ba mutiong te ke raji pute nang litum phas ke nai ko ma phan lo nang litum tima tha phas ilum litum ke nai ye bangke nang litum bangke ke wek nai bangke hagrama phan ke de tha athema karbiang long asiam phan ingcham puke hagrama sekipu sita mi hala so hagrama phan amurti nang litum me ke theklama ke thek la pen ke nang litum ladak non ke do bom dorsing no hang sita me apong alo solam ki sita me nang litum la so e pijita me ke theklama ke thek sita me non ye nire tumaja kathara banke la so non election alam putak keninge dun chot pension ani tula an ninge kang samse la bala an ninge solo pote nali tum BJP la jua morcha tango yasti morcha Salamar jong si asalabang salamar jong lok pen nili ning oila na pen ke son chok chi wa ithetina lam sinili aplang yi pula ke nigi kan nigi o athe ko pia thesi APS ya presena phan ni pi kai ma ko pia cost pen ma ko pia karon pen ma ala le phan mi ke la se me pi me ke pu bang ke ni le pramandar julau inde andi panta mi pi me ke Rajikwandi panta ami pi me ke Penduduk Trump panta mi pi ke imonto panta mi pi ke kulit heklo hal hai ke bang ruling atum putikera atum ke claim ke dam ke chok chi rara phan pachu be ke heklong se ratum ke mi pi me ke hala ke tum ka do ko be thelong holo ete tum EPSLC afizena phan jai kathar aphan mi pi me ke alang li ko pilo eklam alang li aprang pulikera munite kali alang li CM te kali EM te kali aprang bang ruling party eklam bang ra pada kepacu be petalam terthang tawe alang li hai tum jong muni lang ke asalang li phan ko pia dai pensi alang li phan mi pi ke ma la ke etum chokchi asimo phi monang no tai tum lebang so bang ka bi tum claim na ye athela ke jung munit pina itum jong munit lake alali CM takali EM takali ni phanang pi pa pachabe dat to aphan takali alang thang politika rakam ba asan claim ke pinla lake ase ratum kheng no pubangke tum ase son ere tum na son mega phi chi ke tapre bangke itum kheng no lake chok chi itum chok chi pre pi chi ke arat ke chok chi lasi nili jai kathara phan alang le mi pi ke lama ke nili ningdong lo Kidam tang ni pai krenar ke parni Sarpothar constituency angkang autonomous state demand committee atum jakong ka chipheranga mai kapito pona birta non hetjo nangle
ASDC astong atum pen jakong kachiperang amai kapide ponalong alhiaman pen ASDC Central Committee Member Sarapothar in charge Bapuram Terang Chitong Tunsi Mayalong RDP dun Labangso Mayalong Bangsuri Police se armo Chitong Dunsi non kiwangji arning Clause 2.3 pothak ASDC pen katisong asai kapide ponjialong Sarapothar penta bang pharu isi se armo Chitong Dunji lapen non angkeleji MSC kilikahut Sarapothar pen ke Bapuram Terang aphan jongsi tiket ripon protes Sarapothar arat atum dode sangsesi ningarong pen cyclen ponji pusi Mayalong nimso pimar asong atum pen pachini pon Pini Karbi Prime Tama Birta Pangela Pasi Kangton Iklom